Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Ngāue vēkeveke ki he ʻEiki. Potu folofola: Kolose vahe 3, veesi 23 mo e 24. ʻIlonga ha meʻa te mou fai, ngāue fie ngāue ki ai, he ko e ngāue ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. ʻO mou ʻilo, ko e ʻEiki ia te mou maʻu mei ai ʻa e totongi totonu. Ko e maʻu tofiʻa, ko e ʻEiki, ko Kalaisi ia ʻoku mou nofo tamaioʻeiki ki ai. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū e maʻu ʻaho lelei maʻaku he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ko e moʻui ʻoku ou ʻinasi ai kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili. ʻIo, ko e kelesi pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaho ni ʻoku uki au ʻe hoʻo folofola ke u ngāue vēkeveke ke fai ho finangalo Sīsū. He ko koe ia Sīsū ʻoku ou maʻu totongi mei ai. Ko koe ia Sīsū te u ʻinasi ai he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko e poletaki ʻa e punake, ko ʻeku ngāue tuʻu ki muʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻEiki, te u hiva pē ʻi hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai ho fakahīkihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie hono ʻofongi kitautolu ʻe he folofola he ʻaho ni, ʻaki ʻa e fiemaʻu ke tau ngāue fie ngāue ki he ʻEiki, kae ʻikai ko e ngāue ki he kakai. Lahi e taimi ʻoku tau fai ha ngāue he fāmili, siasi mo e fonua, ʻoku tau feinga pē ke hoa mālie mo e sio ʻa e kakai. Tau fai pē ngāue koeʻuhi ke saiʻia mai e kakai ʻiate kita. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fai pē ngāue ke fakahoa ki he ngāue ʻa e kakai kehe. Ko e palopalema ia ʻoku fekuki mo e Kalisitiane heʻetau fai e lotu. ʻOku tau ngāue vēkeveke ange pē ke fakahā ki he kakai hotau ivi mālohi, kae ʻikai ke tau manatuʻi ko ʻetau ngāue ke fakalāngilangiʻi pē ʻa Sīsū. Ko hono ʻuhinga, ko Sīsū ʻoku tau maʻu mei ai ʻa e totongi ʻo ʻetau ngāue lelei. ʻOku halaʻatā ke ʻomai ʻe he kakai ia haʻo meʻa lelei, koeʻuhi ko haʻo fakahāhā atu ho ivi. ʻIkai. Poleʻi kitautolu he ʻaho ni kaungā ta ō pē mo koe Sīsū. ʻIlonga haʻatau ngāue ʻe fai, ʻo tatau pē he fāmili, siasi mo e fonua, ngāue vēkeveke ki ai. He ko e ngāue ki he ʻEiki. ʻIo, ko e ngāue mahuʻinga taha ia maʻa e ʻEiki, ʻa e fakalāngilangiʻi pē hono huafa ʻi heʻetau moʻui. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.